murigeria nigo tokwirana goika county ya Kisii asengo kumenya buna magega yo muraibwense Dr. William Ruto kubwatuka amalieta y'abawaziri abori tkolegoro nigo egati y'abamenyeko rwa sorogongo rwa Gusii babere bagwesokia bene na boigo kumuiraniria mbia mono magega yo komochora Julius Ogambo Migosi kobo waziri ubwechisemi okwana nigo bairira okwegena kwabo asogwikirania obokoreri obya irigokinia ewizara y'echisemi kolende nigo babulia baraikorwa sorogongo rwa Gusii kweneke bunango chabalamo kubwaterana na boigo kwana neryo gelimo asekerenga gyo kweneke buna omugusi nkogendererali itwacho acho to monto rete light pass ni monto muyasa oranyare ko sukiyo mugusiane nane na mara kiroige gisemi na kenyare to bwato kwegena na migosi igwikata mbokia abakenya kitaraja kionsi asa mara ye gisemi igono monto chore to monto mungai kigima indu to ko pongesa no mugusi na nyare gashi to mata no monto ro muyo mura busengo na busino monto bwabana president ni byo to mara de gasi ntuto mai to bwade mani nere wika tutamboki oboraro ase ministry ya made gisemi na achiko kora buya mono kubwati chimbaratero chori orengo ro umusike isikeri machogo igongo tebya abagusi ba mintu monya gitenga simwabeta ineri bagali ya president ya toire gocha Gusii gaiga aso mwana mintu Migosi Ogamba tomoe support etakeire neraro gisemi cheito chia Gusii abana baito narito anyaro bugimo buya bwa mambia bwa masomo abara baito ba Gusii ase mwabeta igonko basabanga engaki yarege ya machago mwabwato kumusanana igonko basabanga engaki bono ya Migosi airwe kirogo kimoranje mochemo totware omunuo yo mubuna abagusii na into turanyora masikani ase bisa kubinde na irane irie president yeto nambia mono asogo chora oyo minto Migosi gono mo CS omugusi omugimo otebire mbia mono na ende mbia mono egento nare gosaba asabarai ba minto bagusii gwate Migosi ase kerogeke mobe amonere nera tware chinguru chiokogenderera age kongie